Roberts o ysgol Godre Berwyn sydd am siarad am ei brofiad e-ysgol. Mae mi all yn dysgu busnes trwy ysgol i disgyblion Godre Berwyn a Llanfyllin? Ie, dyna Dwi chi. jyst gofyn chydig o cwestiynau os di hwnna'n iawn. Ynddi, dim problem o gwbl. So, ers pryd ydych chi wedi bod yn dysgu'n rhithiol trwy e-ysgol? Oedd y cyfle o gwmpas, rili. Cyn yr haf llynedd, sef 2019, lle oedd 2020, lle oedd y cynnig i ni ymuno fo e-ysgol, fel bod ni'n cael cynnig mwy o amrywiaeth o bynciau yn ysgol Godre Berwyn. A fel oedd lwc, ges i sgwrs efo'r pennaeth yma, gyda ni'n bodlon os ni'n cynnig astudiaethau busnes drwy e-ysgol. So nath o ddechrau'n iawn mis Medi leni. Dyna pryd ni wedi dechrau addysgu drost y we felly. Diolch. Reit. Sut mae addysgu chi wedi newid ers i chi dysgu'n rhithiol o gwbl? Peth mwyaf rhyfedd ydy, pan chi'n dechrau dysgu drwy Teams, felly chi'n meddwl yn yr newidiadau mynd i fod i'r ffordd dwi'n addysgu, ond bellach, unwaith mae rhywun wedi arfer efo sut mae nhw'n defnyddio Teams a'r cyfleoedd di ben draw, mae'n ei gynnig efo drwy rannu sgrin, mae'r gwersi'n dod lot tebycach i be ydy mewn dosbarth. A mae'n bwysig bod rhywun yn cynnwys y dysgwyr union fel maen nhw'n gwneud ar lawr dosbarth ar fideo, fel bod ti'n cadw diddordeb nhw yn y wers. Felly, fyswn i ddim yn dweud bod pethau wedi newid gymaint ar fysa rhywun yn feddwl. A mae'n mynd yn debycach, fel mae rhywun yn dod yn fwy profiadol efo dysgu drost Microsoft Teams, mae'r gwersi'n dod yn fwy tebyg i gwersi arferol o fewn dosbarth. Felly mae'r potensial mae Microsoft Teams yn gynnig i bobl gallu dysgu drwy fo yn anhygoel, a does yna ddim newid mor fawr ag rhywun wedi feddwl i'r wers ei hun. So, da chi wedi atab yn cwestiwn arall, really, bod dysgu'n rhithiol ac yn traddodiadol ddim really lot wahanol. Da chi dal yn gorfod cynllunio a'r addysgeg dal yr un peth, really. Ga i jyst ofyn sut da chi wedi trefnu... Sorry, go on. Mae bwriad y wers i'r rath. Ti dal eisiau dysgwyr fod yn gynwysedig yn y wers. So mae dy nod i o ran dy wers union y fath a fysau mewn dosbarth lle yndi. Sori, be oedd eich cwestiwn chi? Ie, o'n i am gofyn, sut da chi wedi bildio fyny perthynas hefo'r plant sydd ddim yn dy ysgol di? O be ni weld yn pennaf oedd i ddechrau, yn amlwg doedd gennai ddim syniad pwy oedd plant o'r ysgol arall. Ac oherwydd anawsterau yn dilyn Covid leni, da ni ddim wedi cael y cyfle i gyfarfod ein gilydd, ond dwi'n siŵr ddaw hynny. Felly be dwi wedi bod yn gwneud rili di, ar ddiwedd gwers, mi wna i gadw'r plant o ysgol arall ar ôl, a gofyn nhw os gen nhw unrhyw broblemau, a wedyn mae rhywun yn cael bach fwy o sgwrs am ffurfiol, fwy na fysa ti mewn gwers. So wedyn mae hynny'n, ti'n dod i adnabod yn bach am bersonoliaeth rhywun, ac pa mor bwysig hefyd ydy bod ti'n cynnwys pawb yn dy wers. Be sgynna i di un plentyn o ysgol arall, mae o dal yr un mor bwysig ag ydy'r 6 arall sydd yn gwneud busnes. So basically just gael chat bach ar ddiwedd gwers, ac hefyd yn aml iawn dwi dros e-bost, neu yrru jyst mwyn gwirio bod o'n iawn efo pob beth, a wedyn mi wneud ateb yn dweud na pob beth yn iawn, neu os yna o beth mi ofyn eith gwestiwn. So dwi'n bersonol efo fo. Ie, swnio'n reit llwyddiannus hwnna. A beth arall sydd wedi bod yn llwyddiannus yn ystod eich sesiynau ar-lein? Mae'n gwirionedd, mae'n dipyn o bethau yn llwyddiannus. Fel mae'r gwersi'n dod yn sicr rwan gan bod yr dysgwyr dod i arfer efo cael ei dysgu dros sgrin hefyd, maen nhw'n dod yn fwy cynnwysedig yn y wers. Maen nhw'n fodlon, maen nhw'n lot mwy parod i ymateb erbyn rwan ag oedden nhw o blaen. Beth arall handi ydy hefyd, pam ydych chi'n defnyddio Microsoft Teams, medrwch chi rannu eich sgrin yn union fel tasach chi'n y dosbarth. So tasach yn y fideo, ydych chi eisiau dangos, neu unrhyw beth, maen nhw'n gallu gwylio'r fideo yn union fel tasach nhw'n y dosbarth. Beth dwi'n weld yn andros o fanteisiol o ddysgu drwy e-ysgol ydy, benodol ydy bod
dydwch am bod eisiau rhoi links adolygu rhywun, mae weithiau cyn adeg e ysgol, lle oedd rhywun wrach yn dweud nhw, sgwennwch yn eich dyddiadur gwaith cartre enw'r fideo yma, gwyliwch y fideo adolygu. Ond rwan ti'n gallu just rhoi y links fyny ar Teams a maen nhw'n gallu mynd i wylio'r fideo ni amser ei hun, so mae hynny'n sicr yn llwyddiannus. Ie, so mae wedi bod yn eitha llwyddiannus ar y funud. O, da iawn. So, ga i ofyn pa betrysiadau a gawsoch i ddechrau'r dysgu'n rhithiol a sut ydych chi wedi dod dros yr rhain? Ie, yn benodol, be o'n i'n weld oedd rhyw bethau do'n i ddim yn ddall drwy ddefnyddio Teams, sut i rannu sgrin, bod ni wedi cael ambell i ymarfer ar wneud, ac bod nhw wedi dangos i ni ambell waith drwy e-ysgol sut mae'n wneud. Rhywun yn anghofio neu ddim yn wneud y beth yn iawn. Wedyn, dyna oedd y broblem fwyaf. Hefyd, pan dwi wedi bod yn gwaith fyny i rai o'r dysgwyr, dyn nhw ddim wedi bod yn gallu agor o. Lle, oedd o'n beth syml yn diwedd, da ni ddim wedi dall bod o mor syml, ond ni wedi safio'r document o dan o beth anghywir. Felly, bellach, ar ôl cydweithio efo athro fewn yr ysgol, nes i weld bod angen i fi double-checio bod yn waith i yn gweithio iddyn nhw cyn y wers. So, ychwanegu chydig o lwyth gwaith efo cynllunio dim o gwbl bron. Felly, be o'n i'n neud o gyrru'r gwaith i athro arall efo yn yr ysgol. Wedyn, fi'n gallu gweld wedyn, reit, mae'n gweithio iddo, dylai bod yna ddim problem iddo weithio i'r dysgwyr chwaith. Wedyn, ar ôl gweld hynny, dwi'n gweld, reit, mae'r wers, mae pob beth yn barod i fynd, mae pob beth. Wedyn, mae gwers yn rhedeg lot mwy esmwyth wedyn os ydy hynny. Yn lle bod rhywun yn cael dim hiccups yn ei gwers. So dyna'r prif pethau technoleg fwy na ddim byd, ond a bod rhywun angen sicrhau bod nhw'n cynllunio'n drylwyr cyn y wers. Da iawn, so os na unrhyw beth arall di fod o'i le a sut oedd hwn wedi cael ei datrys, dim byd mawr? Dim byd mawr arall, rili, na. Mewn gwirionedd, mae pob beth yn rhedeg. Mi gafon ni un neu ddau o broblemau efo'r we a felly ar y dechrau lle oedd y cyfrifiadur ddim wedi cael ei setio fyny'n iawn, ond mae pethau felly'n digwydd o hyd ac yn anffodus. Mae rhaid i rywun ddall mae technoleg ydy ar ddiwedd dydd a mae pethau yn gallu mynd yn anghywir. Ond na, mae pethau wedi bod reit llwyddiannus ac mae rywun yn mwynhau cael y cyfle i ddod i adnabod dysgwyr o ysgol gwahanol mewn ffordd, cos mae o'n amagu perthynas rhwng dwy ysgol hefyd, sydd yn handi efo lot o bethau i rannu adnoddau, syniadau felly ac yn y blaen. Felly, na, mae pethau i weld yn mynd reit ar y funud, diolch. Os ti'n sôn cyn yn gwer, cyn i'r recordio yma, bod chi wedi cael perthynas gyda'r athrawon yn yr ysgol arall hefyd yn do? Do, sori, do. Yn sicr, dyna, broblem arall, rwy'n chydig o broblem oedd i, lle o'n i'n rhoi gwaith i blant, dim just o'r ysgol arall, mae o'n digwydd yr ysgol yma hefyd. A wedyn, dwi ti ddim yn teimlo bod ti'n gallu dilyn nhw fyny rhywbeth fath o fysa ti mewn gwers, cos dwi ti'n gweld nhw wyneb yn wyneb. Felly, be nes i oedd nes i gorfod cysylltu fo pennaeth chweched ysgol arall, fel bod hi yn mynd ar ôl unigolyn o ddim yn ei gwaith. A mi oedd hyn weithio rei dag, so nath hi ddeud yn ei e-bost, diolch yn fawr iawn, please, os yna o beth arall, cynnwys fi, fel bod fi'n gwybod neu fel arall, neu mae'n ddall i beth sydd yn digwydd llyn dydy. Felly, do na, mae wedi bod yn ffordd dda o fagu perthynas efo ysgolion eraill, ac hefyd y pwysigrwydd bod rhywun yn cynnwys staff ysgol arall yn y bybl, ti'n gwybod, fel bod nhw'n dod i ddall os yna unigolyn ddim yn cyflawni gwaith. Lyfli, diolch yn fawr. Wel, da chi wedi dweud lot o top tips yna. Os gen ti top tips i athro nad yw erioed wedi dysgu'n rhithiol neu fydd yn dysgu'n rhithiol am gyfnod o amser? Any other tips, os gen ti? Ie, tips rili di peidio bod ofn. Wrach, dwy dair gwers cyntaf mae'n rhywbeth yn mynd o'i le, mae'n digwydd i bawb. Chwarae o gwmpas digon cyn wneud gwers. Wrach, efallai os gen ti athro arall yn yr ysgol, sydd ddim yn siŵr chwaith, rhaid chi'n gallu gwneud cynnal cyfarfod efo nhw ocha gwmpas dangos ar y sgrin beth wyt ti'n breiadu wneud yn dy wers, a wedyn wrach sydd chi'n dod fwy hyderus wedyn wrth ddefnyddio Teams. Mae'n lot o bethau, os gwch chi amser, mae'n andros o lot o bethau ydych chi chwarae gwmpas efo ar Teams. A hefyd, wrach tip arall ys
os ydych chi ddim yn siŵr i ddechrau, peidio gor-gymlethu pethau. So gadw fo reit syml, cadw i'n digon tebyg i wers arferol os ydych chi'n neud yn y dosbarth, a wedyn wrach fel ydych chi'n dod fwy o derys, dyna adio'r pethau'n bach mwy waw neu beth bynnag. So, ie, dydy o'm yn hawdd i neb. Diolch yn fawr i ti eto, Mia, am cymryd rhan a siarad am dy brofiad o dysgu'n rhithiol gyda e-ysgol. Dim problem o gwbl, diolch yn fawr iawn i chi.